Bugisu Television, inyanga niyoyi. Awene chine pileka bikubanga mbaganile ndi lundi hano china ku Bugisu Television chiba chegaman kubanga musiba ninafe mwagana content wefu wesi kubanga kubaletera buli nyanga ate mwasobolesa kubona muti mwakigatako ikulomba ulianza uchina na wewe osobolesa kubanga osubscribinga ku channel yefe Bugisu Television ku YouTube, ate ndi uze ku Facebook osobolesa nakwe kukubanga okulikinga, osobolesa kubanga ofuna content wefe buli wesi kubanga kwamutereyo. Isise bananga bati Kapeo Paul, ate nga lunaku lwekyalo no china kendi senya nano china dawe nafunire kabi ndi kubanga ichaza umuzeyi walanzira wanditi ulukuza kubanga ndakutotolerako bitu biyambagana n'ijiminyongo jefe jechimasaba kepire kabino mbenga imwaganira asobolesa kubanga achesako mu masaba nekuze mumuni. Kapeo wanyala nabi ukhunzakanira wamenga biyi khukanikhilakho ano bamasaba befe abatera khuba khubukisu Television YouTube. Isese niye walanzura wanditi umukanishi webi byameyo khale oba tsingano tsefe tseshimasaba atwera ni chiminyongo ni chimisiro chefe nga njikanikhila ano Werikon FM radio nitso tsimbeo tsisalanisa mushibala mwositsana bibyefe byekhale byeshimasaba shalero nasimile khubone byesi khunatsa ninebyo mumbeo nga Paulo Kapeo aneba kamatsima kamene ali khakana imunyonyole khushina ari umwana oyu nga bamurerekho binanu lubombolu lwabetsaka luryo nga kha celebration what message ikho nikho khaba khefe bamasaba era mubazungu babareba balwashi bababola aa eshishirabu amanyari amashishini iyo niye saini yabange endakano yefe nga ninjire malukhotso ya maishini nese yakhanesile yomwana wawewe bulebe butsye ni busale bwabo basale bakhuwa balebe bakhuwa kale bibini byabenga byatsile biri byaswesa khumanyana ni khukanana. Injawulo chine iliwo hagati engoma yebakuba kunemba ni kadodo. Kadodo abowo mukhasi ngekulikhisa ngemalu yayetsa wekhuba omukhasi saba ni kamani kamakali kekhuba nomusetsa ari umukhasi umusetsa amutambisitsaka umusamu kamuloma kuriyamba kurwokhalokho isi malu yananikhile nwari nga akona oyashirwala wakona nwabukula khangoma akho wakhupanga ekhoyela kumusambwa kamachesi kesi kumuwele lwekhuba wamuwosile aba uyamutambisa nabi lwekhuba omukhasi kasita muba nineye neye wamala ngewe omusani ushikana niye akana ta nelwekhuba efwe khuli ni kamani kamakali uba olikho umukholisa shisa oba omuwangasakho bulamu newe wekhalilikha wamaya wasila kamani kawe kaba macheshi. Nati nemba ari nemba ibane yomusani nga walwala waona wakwarire esumbati iyo khunywa bakhuwotsya wahambile busa wola khunzila bachikhufundikha ari nga bakhufundikhile bakhulekhula khutya khunemba ari we ninemba nilitati lyowo inimba watsa washina nga ukulikhisa bulwale bwesu yakhurerera bwesu umukhasi akhurerere chili owulila bari umukhasi uwarere malu ari ingome neyebola silomo tsese inganyala nakanikha mumbeo bandu okubolera efano kuli kuchano yefe batu bazimanya lwekhuba ingomene kadodi mwabona alomari yabulemba lengukunye kwenyuma ate omukhasi ubona ashisanyukhile neyo omusani inemba ubona eri eri netsa khufa enjikundule masima kukunyi kunichina netsa khufa enjikundule ari naye etsa khufa nga alwala nekwayikhala kunichina busa neyari kana akukundule era nga wamira chili obona omukhasi aloma omusani wenjila aba akukundulile erala akukundulila lirima lyesi akulindilile. Munemba mwene muno china kubona kuti machina gabayo magali nabi. Bananu bafukirisibwa kuza munembe? Inembe ya babandu bosi mao khufukirisikha ta, lwekhuba ibanga ndi nefe yabakhola bari bakholile ano epati ne babandu bali khu ano babetsi ne barerekho kumwenya benyukha bashina mao khukhola bari shina ta, ne babene mukholo khuba ba Erikoni wa radio nikhuba khuba bekumukholo ari inembe iba kumukholo babene baba bafuru babainjile malu ne babandu babetsile khubayeta khuchishina kale ari omushini iba musi gonyene namwe nichiro inemba yakamasawa 12 oba endwele ye niye ikona bwashata khatoti niyo khupa bushiro shosi. Okay. Awe nayo china ano china ku Bugisu Television ingana kwireka bino kubanga niyongera kukusima iti wanyala kubango nafe atendi na wewe ukiri kusubscribinga kibakira iwiyongera kubanga osubscribinga ku channel eno china atenga video nga zino kigana wabanga ozisharinga batanze ochina babanga bamanya bubaka bwesikulu kubanga kuganika ko buchini isebananga Paul ate chini mzee wanditi ano china munzu manya mzee wanditi umwana wefu ono china kulira kuti munemba munonga azi batali ni kwa maini mukasi chitufu chitufu ili bari buli mutwera ta unyala waba wa khobo mukhana oyo nimwayirenjekha khale abe balinda nabi bakhana mukhana wakhasikhana enjeli ye khukhubisa etse suli mwirani lwekhuba abe nibo bakana khuwira khweshima saba khunemba khuno umukhana oyu nga ari wafunile eng'abi wetsa ari nese ari nzi khushina usangane yewe weyo lwekhuba abe bandu batera khukhobanilanga bali ni bakoko ari walomaniya nawe iwe oli numukoko woyi namukombile bamukhoba nenga khurura shakhasa ari nga bolile khunemba umukhana oyo bamusuta busa bayila paka engo womusani ari nga watsile khola womusani umukhana oyo ibaloma bari awo basungana khwali khata oyo baloma barabera kale ari khubera khuno khwabamwo khabili iliyo umusani baloma bawabeyisile umukhasi baloma bawabera ari bunebo umusani ndibaloma bawasunganile umukhasi bari bamusungana atsyanga banjule ango bakhola ebindu ngandi ari yabakhola bakhukhwanjula neyoyo echo neyatsya bakhola buli shitwela shosi shawa shatsya ewawe niyo mukhana wetsa ari khubera niyo mwakanana babili ngandi yakhwakanana mutawuni muno khuruwa tuyo omukhasi wakhobana mwayilana nibe babachikumanya ko bashili khumanya ta imbuka ye khukhwanjula yetsa khwama enyuma ari papa ese nakhwalya ari binu bilala biba byafililwe ya bapapa ibabilya khunyala wanyola ngeya bwana ngolimo we kumwoyo iba yafi lwekhuba mwanyolanile yenyola binu bibindi byekhukhwebi byafile ari babetsa betsa busa bakhuwe tsimbusi tsitaru ni tsing'afu tsitaru mwatubakho ni byekhulya busela ni bibindi ati aweneo nga kuchiri kunemba kulira kuti batu bandi balomba ati bana bano china bafu bati bazire kukala mulindi nechinanga umulindi baba bakukhalile ate babana benabo iliyo babakhalila khunemba iliyo babamakhale ingo nga bakumala umulindi kuno baba besinga bari tsifuro tsili khumubili khutsisingira mumukhasi ate omukhasi uyu polisi kumwakha kwolera angesinga samilia ta umukasi wesi wakalila esi bakhalila omwoyo oyo lwekhuba ngomukhalile omwoyo sakhumanya ta kale ukhamanyile ari wenjila oba okhafunile omukhasi mubwangana kukhola aralinda khunemba okhu banywa bamera bamuwambila busa omukhasi yesi basi watsa wakukhalila omweyo bamulekha omukhasi uyo walotenga ate bamba omukhana ta batera khuwamba bakhasi bakhulu basalo lwekhuba onyala watsya nomwana omukhana wamunegesa ta webundilisa ingaba newomufuru uboshile lwekhuba iba lubaso lushili lilikhoba eli lyebukhali eleyo walwala buli. Bakhasi babali ni khakotyo nga waminile mumarango mari iwe watsya nikamani we kumubili oku kubukha kila obona basinde babebula ebula omwana omusinde batsa basheba ari yaba wamalile kila bakana omukhasi omukhulu wabala isi onyala watsya straight era warureyo bulayi ako kusumbwa da manya omukasi uno wesi wakalilamo mulindi onyawa ofugisa wakwirayo lundi nga wamuganira tawe imukana nalundi ate umuleyo ta ngabandi ngoshili mufubukha neniyo watswa busololi mukhasi isi unanikhilakho kametsi kokhukhururamo ne wamanya umundu uyu ise ama khunywela khusabe wakhumanya ta imungakana namurye umuyira busale busa busale era bubwa bwakamesi mwabera nine manya oyu ise owomukula busale are mukhala khulekelesa kwende wene woyila nanise owo khulechele ari akhulekelesa mwala khuyilana ta. Okay manya china chindi chesi kunyala kwabanga kwibirire mu process ino china kuza kola kune khunemba bibindu bino khwatsile nga khunyonyola mubulayi khurusakho khubona khuri bili bileyi nenga emashesi khutumile ta ukhwola khunemba bibindu bino byosi bitsile mubulayi khurusakho shesi khubone nga khulubombobombo nga bakhurakho isambesi bakhwanjulile ishindu shino nawe yukhuwele shindu shino shamilewa nawe ate ndi yabo abekhalekho nebo anyala wala khutsya ngewe Paulo wala khutsya ne wabona nomundu wamuwa lubombobombwe wamutsile waloma Paulo wabele umulwale obalikho ni bitsibu namele lubombobombwe olu wama ningokho eyi iya Paulo nibabesi balimo khalekho khubola ngari wola arashiliakhane ta abe batukilisa kamatsima kile obona ori khale khoba ni kamatsima owanyala nabe awene china manya okusibula enyange eno china usibule obanga oshili nishesi ureba ndi shishindi khutsya mumwe kyali okubere kupa imbalu khwachimalile nenga khwakhuchimala nga yananikha ta nokhuba khwama khuchinanikhila khulwanyi nga omwana watswile ango khumusheba nga yama ebuwana watsi ne inanikha yemalu ishili neyo ke khufune lunakhu khubabolele imalu origine enyene yananikha erye yananikhila khushi lwekhuba bandu lero tsinakhu tsinakwile enemu abari baloma bari wele oba kumusambu akhalile enemu nga mwachirire muchikhale kumurwe tawe kumurwe bakhala kumubili kwawe ife isi imalu yananikhile imalu khuloma ori imalu kumubili kwo ne tsisambo tse kumubili kwefe okwo niinemu imaya enjawulo ta inemu nga wachituyile busa ori yawola nefe Paulo nga khwekhale busa khuri khwawoli ne ali kumumu kukurure nomukhasi abira paka ubona kawulira da natala nga alikho eputi inyuma eya kale ari tsisambo tsafananga tse inemu nga kumumu kwachipilokho neyobona ne iba ni action tsingali mumumu kale nefe ili ate ndi kila baloma bari inemu nga wachitundubishile ngaba kumumu nga kwarulile ne wachitutusa itima paka mulilo esi tsa khuwolera ari nefeyi nga yenyushile yabone muputumu neyetsa khunjila mulomo yawola inemu nga yalumile eri ibomwo ni kamani ke khukhola eri yukanyuka ta ungakhupawura busa inga yalumile ari yafurire butsiba bwawe ari nefe yefeyi nga yenjile mulomu ne yafurire butsiba angaloma yileyo lundi inditwa arima yamalile milimo nibo baloma bari ari barifaringa busa bari inemu lwe babana bakhamanya shishameshi nga yababisabisa bari mulusikho Adeni ne yaba Adeni ta isho bakhola busa shi. Tsinikha wekamba muna khatekela ta nenga fwe khutekela khwamanya khunishe shinine ne khubana shibi shibonekisi wanyana nabi awene china ingana kubanga imbasima mwanyana nabi kubanga mwabere bawo ni befe balayi ano china ku Bugisu Television ndi kuyongera kubanga kubalomba kuti muyongere kubanga musubscribinga musobolesa kubona muti mufuna content wefe kubanga kubatera ko buli nyanga ono china ano buli nyanga ku Bugisu Television indirulirako sese nasigale Paul ni mzee walanzira wanditi mube balayi kubona nerundi mabi.